tindahan. Sarado. Si Mama na natara doon. Ayun yung pulis. Laman? Patay mo na dito. Hello, Senador. Ulo na yung lulas, Manolo. Isa. Sana yung Superman. Ano, Superman? Kakanta na Skyline Pigeon, happy birthday. Officers. But most of Happy birthday. Anak, ulo na yung lula eh. Ang tagal mo eh. Lula yung ulo. Lula eh. Lula eh. Waiting for the day. Fly Superman. Ay, sakune! Nasa si Papa. Fly away. Kaya na. Ate Jeng, Ay, dito pala din. Superman dito po. Mamay, may Papa pala. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Umuulan sa inyo eh. Lula. Bisa mo na nilin, mainit. Hatiin mo na. Okay na, okay na. Nabidyoan niyo, okay na? Ay, tatlo naman kayo, ano? Tatlo muna kayo. Tatlo, pamilya. Ay, dami pistel. Oh, mas pakyaw, bigyan mo. Mas pakyaw. Bigyan mas pakyaw, bublo yan, oh. Oh, dito. Kanino ba yan kay Makma? Oo, kabulo. Picture mo sila Ay, talaga. Bigyan mo sa lula, bigyan mo sa lula. Hindi mo tsaka ni Makma. Oo. Ay, sus. Ah, ah. Nemo! Picture, kay Timo si Makma.